Kaixo denoi, ni Nagore naiz, Hernaniko kiroldegiko langilea, eta gaur hirugarren adinekoei zuzendutako ariketa batzuekin nator. Ze egingo dugun gaur? Ni abesti desberdinak jartzen jungo naiz, eta abesti bakoitzarekin bi ariketa mota egingo ditugu. Egingo dugu lehenengo, minutu bat dantza moduko pausoekin, musikaren erritmoarekin mugituz, kardio lana izango da, dantza eginez, eta bigarren ariketa, minutu bat ere bai egingo duguna, izango da mugikortasuna, lantzeko, indarra pixka bat, eta batez ere artikulazio desberdinak ere bai. Venga, os hago un resumen de lo que vamos a hacer. Voy a ir poniendo canciones diferentes y con cada canción vamos a hacer dos tipos de ejercicios. El primer ejercicio va a ser bailable, para bailar. Utilizando pasos sencillitos de baile, pues nos moveremos al ritmo de la música. Y en el segundo ejercicio vamos a hacer diferentes movimientos de movilidad para diferentes articulaciones, incluso algún ejercicio de fuerza también, ¿vale? Son en total 5 canciones, bost abesti izango dira, eta bost abestiak egin ondoren berriro denak errepikatuko ditugu, ¿vale? Cuando hagamos las 5 canciones, volvemos a repetir todas otra vez. Espero dut gustoko izatea eta mugitu etxean. Lehenengo abestiarekin hasiko gera. Martxa. Martxan mugituko gera eta begira besoak. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, eta begira. Bat, bi, hiru, lau, al revés, bost, sei, zazpi, y empiezo. Con marcha, hiru, lau, bost, sei, zazpi, eta zortzi, zirkulo bat. Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, berriro, minutiko, Círculo, bat. Con ritmo, con marcha. Venga, beste bat. Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi eta zirkuloa. Azkena, Cambio. Vale. Aldatzen da. Beste ariketara pasatzen gera. Hemen irikita pixka bat. Begira, Bat, bi, pixka bat jetxi. Bat, bi, eta orain begira. Ukondoak itxi. Eta orain pixka bat iriki. Mugitu sorbalda horiek. Bat. Bi aldiz. Jetxi, fuerte hemen, cuádriceps. Eta heldu. Itxi, ukondoak. Y abre pecho. Iriki. Eta berriro, bi aldiz. Bera. Gora. Bera. Gora. Ikutu. Itxi. Bakoitzak ikusiko du aber noraino jetxi, Cada uno va bajando lo que pueda. Baja. Azkena, Bigarrena, Tú verás, igual bajas poquito. Heldu. Bat. Bi. Bat. Bi. Vale. Bigarrena bestia. Lehenengo ariketa. Cardio. Mambo. Mambo. Eta orain dira lau. Bat. Bi. Hiru. Lau. Mambo. Mugitu, Gorputza. Bat. Bi. Hiru. Eta lau. Con meneo. El mambo. Bat. Bi. Hiru. Segi. Meneo. El mambo. Mugitzen. El mambo. Mugitu. Bat. Bi. Hiru. Saiatu handia izaten. Lau. Bat. Bi. Hiru. Lau. Aizu eta igual norbaitek aldakak ere mugitzen ditu, Mugitzen. Mugitzen. Bat. Bi. Hiru. Lau. Arnasa,
El mambo. Bat, bi, hiru, azkena. Bat, bi, hiru. Oso ondo, martxa. Aldatuko dugu ariketa. Beste ariketanen begira, Besoa. Bestea. Bat, bi. Orain, bat, bi. Begira, doblatu. Doblamos. Estiro y bajo. Berriro. Eskubi. Eta jetxi. Y meto ombligo barrura. Bizkarra luze. Biak. Luze. Doblatu. Luzatu. Al lorito, para el que pueda. Alba de guanca. Ekilibrio bilatzen. Eta begira. Hemen ezerrez. Eta hemen subo talones. Jetxi suave. Berriro. Hankarekin. Bestea. Bi besoak. Bi. Taloiak. Venga, una más, nos da tiempo. Besoa eta hanka. Sartu. Segi hemen. Eta ekilibrio. Eta suave jetxi barra. Vale. Eta martxa. Hirugarrena bestia. Hirugarrena, hartu martxa. Minutito, Izango dira doble step, bi pauso, alde batera, bi pauso. Bat, bi. Baina hau da oso erreixa, orduan, begira. Doble, eta orain besoekin. Aldeetara, doble, eta besoekin. Zerbait hartzeko bezala. Segi, doble. Eta zerbait hartzera. Doble. Eta mugitzen. Musikarekin. Ritmoa. Segi. Venga, azkenak. Hori da, eta besoekin. Vale, eta martxa. Bueno, separatu hemen pixka bat. Begira, Fuerte, izango da. Bat, bi, eta orain da gora. Bat, bi, eta begira. Indarra, bat, bi, lasaitu. Mano contra mano, metiendo ombligo. Repetimos. Sentadilla. Hemen ekilibrio. Y aprieta. Txingorra sartzen. Berriro sentadilla. Ekilibrio. Tira koronillatik. Y aprieta. Berriro. Venga, sentadilla. Gora. Ekilibrio. Y aprieta. Lasaitu. Venga, azkeneko bat. Jetxi. Ekilibrio. Estutu. Eta berriro. Vale, eta lasaitu. Laugarrena bestia. Vale, hasiko gera, puntak erabiliz. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, eta gora. Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Gora, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Berriro, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, gora. Eta ezin badegu aurrera, Si te molesta el hombro puedes ir hacia adelante.
Bale, oso ondo. Eta martxa. Begira. V batean bi oinak. Eskuak. Izango da. Bat, bi, pixka bat bakarrik, Bat, bi, pixka bat. Eta hemen, bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, pausa, berriro. Bat, gutxi, hiru, lau, behatzak. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, berriro. Txikia, tira para arriba. Venga, pixka gehiago. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, venga, azken ematen digu denbora. Hiru, lau, behatzak. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, bai, martxa. Bosgarren abestia. Esto te suena. Minuto bat. Lanbada. Begira, Hiru mambo hanka batekin. Bat, bi, hiru, eta itxi. Bestea bat, bi, hiru, eta itxi. Bat, bi, hau da suave, suave. Bat, bi, hiru, eta itxi. Segi. Bat, bi, hiru, itxi. Bailalo. Eta segi. Bat, bi, hiru, itxi. Bat, bi, hiru, eta itxi. A ver nola den, Delante, lado, atrás. Con la otra, delante, lado, atrás. Pixka gehiago. Mambo. Bat, bi, hiru. Venga, azkena, última con cada lado. Vale, oso ondo. Bigarren ariketa, segundo ejercicio. Beitu, vamos a movilizar nuestras caderas, articulaziotik. Si alguien necesita una silla o algo para agarrarse, que vaya y la coja, O a un armario, a la pared incluso te puedes agarrar. Mugitzen. Berriro. Igo. Suave eta fuerte. Pixka gehiago. Irekitzen. Suave jetxi. Azkena bakoitzarekin, última jonkada, porque voy a cambiar. Vale, seguimos con nuestras caderas. Begira. Bat, bi, bat, bi. Suave, bat, bi, bat, bi. Suavecito. Bat, bi. Últimas dos. Bat. Eta azkena, última. Vale, eta marcha. Vale, bien. Pues hemendikan orain, dena errepikatuko dugu berriro, Volvemos a empezar otra vez desde la primera canción. Lehenengo abestiarekin hasiko gera. Marcha. Martxan mugituko gera, eta begira besoak. Bat, bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, eta begira. Bat, bi, hiru, lau, al revés, bost, sei, zazpi, y empiezo. Con marcha, hiru, lau, bost, sei, zazpi, eta zortzi, zirkulo bat. Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi, berriro. Minutito, Círculo, bat. Con ritmo, con marcha. Venga, beste bat. Bi, hiru, lau, bost, sei, zazpi eta zirkuloa. Azkena,
Cambio. Vale. Bueno, aldatzen da. Beste ariketara pasatzen gara. Hemen irikita pixka bat. Begira, Bat. Bi. Pixka bat jetxi. Bat. Bi. Eta orain begira. Ukondoak. Itxi. Eta orain pixka bat iriki. Mugitu sorbalda horiek. Baja. Bi aldiz. Jetxi, fuerte hemen, cuádriceps. Eta heldu. Itxi, ukondoak. Y abre pecho. Iriki. Eta berriro. Bi aldiz. Bera. Gora. Bera. Gora. Ikutu. Itxi. Bakoitzak ikusiko du aber noraino jetxi, Cada uno va bajando lo que pueda. Baja. Azkena, Bigarrena, Tú verás, igual bajas poquito. Heldu. Bat. Bi. Bat. Bi. Vale. Bigarrena bestia. Lehenengo ariketa. Cardio. Mambo. Mambo. Eta orain dira lau. Bat. Bi. Hiru. Lau. Mambo. Mugitu, Gorputza. Bat. Bi. Hiru. Eta lau. Con meneo. El mambo. Bat. Bi. Hiru. Segi. Meneo. El mambo. Mugitzen. El mambo. Mugitu. Bat. Bi. Hiru. Saiatu handia izaten. Lau. Bat. Bi. Hiru. Lau. Aizu eta igual norbaitek aldakak ere mugitzen ditu, Mugitzen. Mugitzen. Bat. Bi. Hiru. Lau. Arnasa, El mambo. Bat. Bi. Hiru. Azkena. Bat. Bi. Hiru. Oso ondo, martxa. Aldatuko dugu ariketa. Beste ariketanen begira, Besoa. Bestea. Bat. Bi. Orain. Bat. Bi. Begira, doblatu. Doblamos. Estiro. Y bajo. Berriro. Eskubi. Eta jetxi. Y meto ombligo barrura. Bizkara luze. Biak. Luze. Doblatu. Luzatu. Al lorito, para el que pueda. Alba de guanca. Ekilibrio bilatzen. Eta begira. Hemen ezerrez. Eta hemen subo talones. Jetxi suave. Berriro. Hankarekin. Bestea. Bi besoak. Bi. Taloiak. Venga, una más, nos da tiempo. Besoa eta hanka. Sartu. Segimen. Eta ekilibrio. Eta suave jetxi barra. Vale. Eta martxa. Hirugarrena bestia. Hirugarrena hartu martxa. Minutito, Izango dira doble step, bi pauso alde batera, bi pauso. Bat, bi. Baina hau da oso erreixa, orduan, begira. Doble, eta orain besoekin. Aldeetara, doble, eta besoekin. Zerbait hartzeko bezala. Segi, doble. Eta zerbait hartzera. Doble. Eta mugitzen. Musikarekin. Ritmoa. Segi. Venga.
azkenak. Hori da, eta besorekin. Bale, eta martxa. Bueno, separatu hemen pixka bat. Begira, Fuerte, izango da. Bat, bi, eta orain da gora. Bat, bi, eta begira. Indarra, bat, bi, lasaitu. Mano contra mano, metiendo ombligo. Repetimos. Sentadilla. Hemen equilibrio. Y aprieta. Txingorra sartzen. Berriro sentadilla. Equilibrio. Tira coronillatik. Y aprieta. Berriro. Venga, sentadilla. Gora. Equilibrio. Y aprieta. Lasaitu. Venga, azkeneko bat. Jetxi. Equilibrio. Estutu. Eta berriro. Vale, eta lasaitu. Laugarren abestia. Vale, hasiko gera, puntak erabiliz. Bat, bi, lau, bost, sei, zazpi, eta gora. Bi, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Bi, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Gora, bat, bi, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Berriro, bat, bi, lau, bost, sei, zazpi, gora. Eta ezin badegu aurrera, si te molesta el hombro puedes ir hacia adelante. Sei, zazpi, zortzi, gora. Bi, lau, bost, sei, zazpi, zortzi. Sube, bat, bi, lau, bost, sei, zazpi, bale, oso ondo. Eta martxa. Begira. V batean bi oinak. Eskuak. Izango da. Bat, bi, pixka bat bakarrik, Bat, bi, pixka bat. Eta hemen. Bat, bi, lau, bost, sei, zazpi, zortzi, pausa, berriro. Bat, gutxi, hiru, lau, behatzak. Bat, bi, lau, bost, sei, zazpi, berriro. Txikia, tira para arriba. Venga, pixka gehiago. Bat, bi, lau, bost, sei, zazpi. Venga, azken ematen digu denbora. Hiru, lau, behatzak. Bat, bi, lau, bost, sei, zazpi. Marcha. Bosgarren abestia. Esto te suena. Minuto bat. Lambada. Begira, Hiru mambo hanka batekin. Bat, bi, eta itxi. Bestea bat. Bi, hiru, eta itxi. Bat, bi, hau da suave. Bat, bi, hiru, eta itxi. Segi. Bat, bi, hiru, itxi. Bailalo. Eta segi. Bat, bi, hiru, itxi. Bat, bi, hiru, eta itxi. A ver nola den, Delante, lado, atrás. Con la otra. Delante, lado, atrás. Pixka gehiago. Mambo.
Bat, bi, hiru, venga, azkena, última con cada lado. Vale, oso ondo. Bigarren ariketa, segundo ejercicio. Beitu, vamos a movilizar nuestras caderas, articulaziotik. Si alguien necesita una silla o algo para agarrarse, que vaya y la coja, o a un armario, a la pared incluso te puedes agarrar. Mugitzen. Berriro. Igo. Suave eta fuerte. Pixka gehiago. Irekitzen. Suave jetxi. Azkena bakoitzarekin, última jonkada, porque voy a cambiar. Vale, seguimos con nuestras caderas, begira. Bat, bi, bat, bi. Suave, bat, bi, bat, bi. Suavecito. Bat, bi. Últimas dos, bat. Eta azkena, última. Vale, eta martxa, ale, ba oso ondo. Egin ditugu bi tandak, abesti guztiak, bi aldiz errepikatuko ditugu. Ya habéis visto que hemos repetido todas las canciones 2 veces. Oso lan ona egin dugu, Espero dut gustatu izana, eta beste bat arte, agur!